Кириитикэ бөҕө буолуохпутун сөп, онон онно бэлэм буолаарыҥ диэтим. Таҥас эмиэ оруоллаах буоллаҕа дии. Бу бачча үчүгэйи кэтэн баран киһи кырдьык олох далбар хотун буола түһэр буолуохтаах. Арай көрбүтүм быт комбинат фотографом диэн сурулла сылдьарын. Онно үөрбүппүн. Иискэ талааннаах киһини тарбаҕын харыстаабыттара буолуо дии саныыбын мин айыыларыҥ. Хайдах гыннахпына мин кинилэри намчыгыныахпын эбий диэн холобурун. Эн халадаайыман көбүскүнү гыннаххына намчы буолан көстүбэппин. Айар куттаах дьон. Сахалыы подкаст. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Эһиги айар куттаах дьон сахалыы подкастары көрөҕүт. Подкастарбыт Саха Республикатын Национальнай библиотекатын көҕүлээһинэн федеральнай грант чэрчитинэн тахсаллар. Дьэ, билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ саха таҥаһын дириҥник үөрэтэн, олоххо киллэрэн, саҥардан, сөргүтэн тигэр буоллулар. Саха таҥаһа киһи болҕомтотун тардар буолла. Онуоха мин бүгүҥҥү ыалдьыппын, долгуйан тураммын билиһиннэриэхпин баарабын. Варвара Митрофановна Дыгыйа бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, саха таҥаһын үрдүк таһымҥа таһаарбыт киһи буолар. Варвара Митрофановна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, мин эйигин истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн бүгүн биһиэхэ өрөгөй үктэллээх, кыайыы-хотуу лаах кэлэҥҥин бу дьэ сири-сибиири бараан, Кытай курдук сиртэн кыайыылаах, Москва курдук сиргэ дьибиһи сахабыт таҥаһын көрдөрөн, иһитиннэрэн кэлэн олороҕун. Баһаалыста дьи бу кыттыбыт конкурсуҥ туһунан кыратык сырдат эрэ. Уонна сүрүн боппуруоспут тас дойдуга хайдах ылынар эбиттэрий саха таҥаһын уонна төһө сэҥээрэллэрий? Хайдах ылыннылар? Тас дойдуга диэн буолбакка аан бастаан билин Нерюнгрига ыҥырбыттара барбытым. Нерюнгрига онно бастакы миэстэ буолбуппар ол Москва булар күрэххэ хайаан да барыаххын наада диэбиттэрэ. Ону мин таҥастарым, дьүһүйэр таҥастарым барыта били клиеннэрим таҥастара. Ону хитэрэ бэйэбэр таҥааммыт почти түөрт эрэ таҥастаахпын ол иһин барбаппын дии санаабытым. Онтон клиеннэрим, клиеннэрбэр бары үөрэ-көтө сөбүлэһэннэр, кинилэр поддержкалааммын баран кэллим. Таҥастарым бары клиеннэр бар. Онутун сэҥээрини ыллым. Маннык закрытый оҕус буолар эбит показ. Уонна мин таҥастарым били трансформер буланнар миэхэ көҥүл биэрбиттэрэ. 6 мүнүүтэ, 5 мүнүүтэ диэн маннык туох хаччаҕа суох. Ол иһин үчүгэй этэ. Жюри чилиэннэрин маннык улахан ааттаах-суоллаах дьоннор жюрилар буолалларыгар бэлэмэ суох этибит. Ол иһин тихон Сергей Соседов иһин баар диэбиттэрэ биһи дьээбэрэбит оҕолорбор этин дыгыйыктарым диэн ааттыыбын били клиеннэрбин ону үөрэллэр аҕай дыгыйыкта буоллубут диэннэр кинилэргэ этэбин бу Ой, соседовыйым баар эбит, жюригэ улахан дьоннор, онон кириитикэ бөҕө буолуохпутун сөп, онон онно бэлэм буолаарыҥ диэтибит. Онтон тахсыбыт кэннэ маннык жюрилар бары сэргэхсийэн хаалбыттара уонна ити туохтарын диэххэ сыанабылларын иһиттигит диэти ватсабынан дэлби күлэйдээти быһыылаах. Онон хайда эрэ бар долгутуулаах этэ. Оттон үчүгэй уонна мин таҥаспын дьүһүттэрбит далбар хотуттарым хаһан да маннык подиумҥа хаампатах дьоннор буолбут да уонна бары наһаа мин таҥаспын үчүгэй бадыка дэрэ астыкпат көрдөрдүлэр диэх. Мэлдьи хаамааччы дьоннор курдуктар. Долгутуулаах баайда. Дьон ити таҥас эмиэ оруоллаах буоллаҕа дии. Бу бачча үчүгэйи кэтэн баран киһи кырдьык олох далбар хотун буола түһэр буолуохтаах. Тэйни дииллэр тылларынан эн таҥаскын кэтэн бараммыт биһи олох сиспиккинэн хаалар дииллэр олох устуохпутун баҕарбаппыт дииллэр уонна урукку сахалыы таҥаспытын кэтиэхпитин баҕарбат буолан хааллыбыт эҥ дииллэр это дииллэр оттон баар этэллэр Наһаа үчүгэй дии. Оттон бу Варвара Митрофановна эн хайдах иискэ кэлбиккиний? Аан маҥнай туохтан саҕалаабыккыный? Уонна дьэ бастакы улахан ситиһииҥ бэйэҕиттэн бэйэҥ астынныҥ туоххаан этэй? Хаан диэххэ так мин оҕо эрдэхпиттэн туох диэххэ аан бастаан итинник үчүгэйи сэҥээрэн көрбүтүм. Алтыс алта сэттэ саастаахпар Дьуолаах диэн фермаҕа олорбуппут. Ийэм ийэм доярка этэ, мин 11 оҕобун. Аҕам иһирии бэтэрээнэ, элбэх оҕолоох ыалга иитиллибит буоламмын, это үөскээбит буоламмын баҕар толкуйдуурга үөрэммитим буолуо, баҕар убайдарым уһаналлар этэ. Гавриил, Прокопий, ону киирэммин уһаналларын көрөр этим. Чаһыы браслетын, мыльница пластмаһын эрбээннэрин оҥороллор этэ. мыльница били өҥ көрдөөннөр кинилэр линейка цветной иһин баар буолар өҥнөөх. Ону маннык быһа-быһалар, тиһи-тиһи араас маннык чаһыыбыатын быһаллар этэ. Ону сэргии көрөр этим, эбиппин быһанаатахпына уонна эдьиийим истэнэр этэ, улахан эдьиийим Юлия Митрофановна барыбытын ыһыахха биир материалынан балтыларыгар, быраатыгар маннык таҥас тигэр эбит. Көрдөххө сахалыы буотах эрээри тигэн таҥыннарар этэ. Улахан эдьиийбит барыбытын бэрийэн сылдьыбыта. Онно 7-алтыс кылааска сырыттахпына били туох ийэм бииргэ төрөөбүт балтылаах Ольга Наумовна Трофимова диэн. Ол кини баҕар миигин өйдөөн көрбүтэ буолуо, иһини истэн иһэп быһыылаах диэн, ону буоллаҕына арай биирдэтэр Варя манна бу материалы ыл диэтэ уонна платье тигин диир. Ону мин хайдах да диэбэтим, туох да диэбэтим уонна ыламмын били оттуу барбытын кэннэ бэйэм кэтэһдьир платьебын ыламмын саба быраҕан уураммын платье тиктибитим. Ону наһаа өйдүүбүн. Ону билигин кэллэммин эдьиийбэр наһаа махтанам били оҕоҕо кыра оҕоҕо хэптэ 6-7 кылаас оҕотугар бэйэтин иистэнэр массыынатын итэҕэйэн тут итэҕэйбитигэр Боппокко, хайбакка. Боппокко обычно истина массыыналарын иһин хайабаттар, харыстыыллар, оҕо дьытыа иһин дииллэр батта. Оны эдьиийбэр наһаа махталлаахпын, эдьиийим эмин наһаа истинэр этэ, вкустаах паай этэ, наһаа маннык искирбэх таҥнар этэ. Ону ол тиктэн баран үөрбүппүн билигин даҕаны өйдүүбүн. Эдьиийим иннигэр «Эдьиэй, тигинним дии, платье» диэн оттон кэлбитин кэннэ хас да күн тикпитим буолуо өйдөөбөппүн. Оннук үчүгэй бадыарга чиҥнээбиппин өйдүүбүн. Уонна материалым орунна дии диэтим эдьиийбэр. Ону ону булна бельёту тиктэн кэбистиэтэ. Ону бельё тиктэн кэбистим, оччо били кылгас платье тэлээрдэххинэ иһин билэмиэ ол же материалынан бельёлаах буолаҕын бабыт да. Ой, наһаа. Онтон буолуо дии саныыбын били билигин истинэрбэр тигэр материалбыттан тугу да хаалларбаппын. Барытын туһа таһааран бохлоон хаппардаан, оруннааны курдаан, бааччылаан, барыта маннык комплексно толору уобарас тигэбин. Эдьиийбэр, өбүгэлэрбэр иһин наһаа махтанабын. Уонна ыал буолан бараммын бу хаатыскаларбыттан көрдөхпүнэ, туохтуур эбиппин. Уолаттарбар эбээт сахалыы таҥыннар эбиппин, эбээт вышивкалаах, узордаах буолар эбит. Уонна дьүгэлээх этим Эльвира Осипова диэн. Ону үс кыыстаах, мин үс уоллаахпын. Кини кыргыттара бүтүннүү маннык эмиэ айан таһааран тигэрээппин. Билиҥҥи кэлэммин хаартыскаттан көрдөхпүнэ. Бэйэм моделлаан. Ол аата олоҕуҥ суолун устатыгар куруук баар эбит иисэн аттыгар. Да. Куруук иистэнэ сылдьар эбиккин. Оскуола кэнниттэн били кулуупка, Элгээйи кулуубугар үҥкүүгэ сылдьар этибит. Доярка кыргыттара биһи бытовой комбинаттан. Онно эмиэ таҥаспытын бэйэбитигэр тиктэри биэрэллэр этэ. Ол бүтүүлээҕи инигин. Ону көрөөччүбүн, онно да болҕойон этим атын кыргыттар тикпиттэрин көрөбүн. Ону оо миэнэ намчы эбит дии диэн көрөөччүм. Маннык аккуратный эбит миэнэ ин диэн көрөр этим. Уонна туох диэхпиний, оҕо эрдэхпиттэн эмэ убайдарбыттан улаханнык уһуйуллубуппун диэнэбин эһэп. Кинилэр мэлдьи творческай баалар туох хаартыскаҕа түһэрэллэр, киинэҕэ усталлар. Улаҕана били остуол анныгар киирэ-киирэ пленкаларын иитэллэр киинэ пленкаларын. Онно эһэҥээри көрөөччүбүн. Хаартыскаҕа түһэрэллэр да, уруһуйдууллар даҕаны. Чэ барыта Уустар этэ дии уонна? Аһа, онно ол уустара ол туохтан аҕалыннаҕа дии саныыбын били олох уруппа хеттон сылларга ол чаһыы туоҕун оҥороллор бабыгатын браслеты онтон аҕаламмыта буолуоттан дии саныыбын уонна Убайдарбын кэтээн көрөр этим. Прокопий Митрофанович холун саха тылын учуутала ЯГУ-ну бүтэрэн үөрэнэ кэлэн баран кабинетын бүтүннүү саха суруйааччылара маннык маннык портрет бэйэтэ дьиэтигэр уруһуйдаан киэргэтэн кабинеттэрин наһаа кырыай буолааччы. Наһаа үчүгэй дии. Олох эргиччи оччоҕуна талааннаах дьон быстарыгар улааппыт эбиккин дии. Оннук. Уонна ол хаартыскаҕа уһуйуллуум эми убайдарбыттан ахсыс кылаастан хаартыскаҕа түһэрэбин. Бастакы фотоаппаратым смена диэн этэ. Бары даҕаны ол хахана хаартыскаҕа түһэрэллэр этэ, муода курдук этэ. Киһи бары түһэрэр этэ дии. Онтон били илдьэ кэлэр киһи хойукка дылы били хоббикынан илдьэ кэлбит киһи аҕыйах курдук дии. Онно оскуола кэнниттэн маннык дояркалы барыахпын баҕарбат этим. Дояркалы баҕар доярка оҕотун дояркалы тыыталлар диэн наһаа хайда эрэ банкетка наһаа сөҥ санаалаах банкеттыы олордум арай арай путевкабытын аттестаппытын туттардылар арай көрбүтүм быткомбинат фотографом диэн сурулла сылдьарын. Онно үөрбүппүн, Бытовой комбинатка оскуола кэнти фотографияҕа үлэлээбитим. Ол иһин били туом дьайда быһыылаах били кылаам алаяччыта Елизавета Николаевна били анкета тутулуттарбыта оскуоланы бүтэрэрбэр. Ону туох болохумааран диэн строкаҕа Маны диэбитим фотокорреспондент диэбит. Баарантым дьайбыта буолла. Уонна то бу иискэ талааннаах киһини тарбаҕын харыстаабыттара буолуо дии саныыбын мин айыыларыҥ. Бу күүстээх үлэҕэ хотон үлэтигэр сылдьыбытыҥ буоллар баҕар отто киһи тарбаҕа илиитэ Атын дьылҕаланыам этэ. хайаан да маннык нууччалыы эттэххэ били грубай буолан адьанан ону нарын намчы тарбахтары харыстаабыттара буолуо. Отто бу талааннаах киһи эргиччи талааннаах дииллэрин курдук эн бу иистэнэриҥ таһынан өссө хаартыскаҕа түһэрэҕин чахчы ол фотокорреспондент диэбитиҥ кырдьыктыы туолан ото бу кинигэ бөҕөтө сытар биһин дибитигэр эн хаартыскалардаах кинигэҥ ону таһынан эн бэйэҥ үҥкүүнэн дьарык үҥкүүһүккүн профессиональнай уонна өссө оҕолорун үҥкүүгэ уһуйар этиҥ дии. Ол туһунан аастык сырдатара баҕар киммит билбэтэ буолуо. Оскуоланы бүтэрэн баран бытовой гүллэһичэммин ол үҥкүүгэ сылдьаммабыт да ону буллаҕына Потрясова Лидия диэн булан итини бүтэрэн практикаҕа дипломнайын көмүскэ кэлбитэ. Ону ол үҥкүүлүүбүт ону Мин атын былааннааҕыттан оскуола кэнниттэн Нам художественное училищетыгар онно барар ханаалаах иччибитим эбэтэр воспитатель детского сада. Ону Лида Варя эн үҥкүүгэ барыаххын хэптиэбитин иһин ол ол тылтан хайааммын ол тугум барда былааным уларыйан ол хореографияҕа барбытым. Ол барбыт куоратым Иваново куоратаны. Тоҕо Иваново куоракка барбыппыный диэн эмиэ улахан убайбын кэриэстээммин кини тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпына оһох буолбута. 30 эрэ сааһыгар. 30 сааһыгар. Ол иһин хайаан даҕаны мин убайым үөрэммит куоратыгар баран үөрэниэхтээхпин диэн сылтан. Ол да сыл оҕо да эрдэхпиттэн бэйэм баҕабын, сыалбын ситиһэ сатыыр эбиппин. Отон оннук курдук. Ону баран үөрэммитим, онтон бүтэрэн бараммын анаабыттара Кэмпиндээйи Кэмпиндээйи кулуубугар директорынан онно кэлэммин үлэлээбитим. Онно оннуттан оҕолорум аҕаларын көрсөммүн ыал буолбутум. Онтон ол кэннэ түһүлгэ түһүлгэ ансаамбыл баар этэ. Сунтаарга аатырар ким Анатолий Ермолаев диэн күүстээх постановщик, хореограф үҥкүү ансаамбыл репетитор онно репетитордыы илдьибитим. Репетитордаабытым. Онтон Үөһэ Бүлүүгэ уларыйыы булан оттон көспүтүм үс уолбунаан. Онно үҥкүү ансаамбылын тэринэммин үлэлээбитим. Онно ол туох балтым Лена Митрофановна Кутана оскуолатыгар доп образованиенан туох күн хардаҥата диэн үҥкүү ансаамбыл тэриммитэ. Тэриммитэ наһаа үчүгэй ансаамбыл этэ олох дьон бөҕө биһирээн онно буоллаҕына үҥкүү турарга был Никифорова ой аатын умнан кэбистим. Маннык убайым эмиэ Прокопий Митрофанович иннэми туохтаах хабыдыаллаах Лен балтын көрөр ансамблын онно хореографтаахтар кини Лена фольклор төрүт культураны бартын дьаһайар этэ үөрэтэр ону убайым эппит хайаан бу Саха сирин ансамбла үҥкүүлүүгүт Саха сиригэр олороҕут эрээри кыһыҥҥы темаҕа тоҕо үҥкүү туоҕа диэбит убайым Ону Лена эттэҕэ дии хореографка, оннук убайым инник диэтэ дии. Онтон ити маҥнайгы хаар диэн үҥкүү тахсыбыта. Ханнык баҕарар үҥкүү да туох баҕарар айыллан тахсарыгар аан бастаан мин санаабар маннык идея дии саныыбын. Ону идейный вдохновитель диэн ханна даҕаны улаханнык маннык кэпсээбэттэр дии. Хо мин убайым Лука, убайым Прокопий Митрофанович ити идеяны эппэтэх ол итинник үчүгэй үҥкүү эмиэ тахсыа суоҕа этэ дии саныыбын. Аһа, ол иһин үчүгэй байыҥкыы мин балтым төрүттээбит ансаамбылын репертуара диэммин мин Үөһэ Бүлүүтээҕи ансаамбылыгы туохпар ансаамбылбар ону туруоран эҥин көрдөрөөччү. Мин аны көрөн ааспыттаахпын. Наһаа сөбүлүүбүн ити үҥкүүнү. Хайдара били кыттыгастаах биһи дьиэ кэргэн таххыбыт иһин диэх курдук. Батта бэйэҕэ толох кырдьык дьуордаан айбыт үҥкүүгүт эбитти. Диибин. Онтон дьэ ансаамбылыҥ оҕолоруҥ тустарынан кэпсээ ол эмиэ ситиһиилээх баҕайы этилэр дии. Ити ансаамбылга да аата, Үөһэ суола. Бүлүү гимназиятыгар үлэлиирбэр мин хаамай махтанабын директорбытыгар Филиппов Олег Егоровичка кини кини киһини өйдөөн өйөөн ансамбльга маннык таҥас наада маннык үчүгэй таҥналар этэрбэстээх буолуохтаахтар барыта натуральнай кожа буолуохтаах оҕолор итиргэ уһуктаахтар комфортный буолуохтаах диэн. Кини бартын өйөөн хаччы кини бартын биэрэн өйөөбөтөҕө буоллар инник буолбаппыт этин тахсыбаппыт дианыыбын. Уонна оҕолорум бары талааннаах баалар. Бэрдэрэ эн үлэлээбэккин курдук. Бартын ылынан иһэллэр. Холобурун мин ансамбльбар хаамай үчүгэй уолаттарбынан, солистарбынан ааттыам этэ Иванов Данилы. Эн бииргэ төрөөбүт быраатыҥ эбит. Двоюродный братым, аха. Двоюродный да. Никифоров Артем. Уу элбэхтэр өссө ким эрэ баатаатынна кэбистим. Үҥкүүгэ киирэн хаалаллар. Онно үчүгэй буолааччы уонна кыргыттарым, кыргыттарым Ньурба кыргыттара бааллар этэ, Чаппанда балтылыылар, Афанасьева Настя, наһаа бары талааннаахтар кыргыттар этэ. Уонна талааннаах талаана суох кыргыттар иһин диэн маннык маннык кастинг улаханнык ытааччым Ким баҕалаа бартын ылаҕын. Кими дарарбакка. Кими дарарбаппын, бу учуутал оҕото, боростуой оҕото индин арарбын олох сөбүлээччим суох. Ону оҕолор наһаа эрэ ылыналлар этэ дии саныыбын. Уонна Иистэнэргэ уол кыыс диэбэппин, барытын иистэнэр этим оҕолорбун. Түүннэри иистэнэбит, онно-манна походтуубут, туох эрэ маннык кирэттэрин кэпсииллэр, ону эмиэ сүбэлиигин игин. Үчүгэй баа оҕолор этэ. Хайда эрэ. Ахтабын аҕай оҕолорбун. Билигин бары били ыал ийэлэрэ, аҕалара бары били хололоро уһуктаар ин диэбит курдук. Дьэ, Варвара Митрофановна ити кэпсээн аһарбыт ансаамбылын туһунан да бу аата Дыгый диэн этэ, бэйэҥ буолла Дыгыйа диэҥҥин истэн тикпит дьоҥҥор дыгыйыктарым диигин дьэ бу тыл эйигин олох батыһа дьирэбит уонна аатын буолан ким эйиэхэ иҥэрбитэй дуу бу хантан Туох суолталааҕый эйиэхэ титул уонна хайдах эйиэхэ кэлбитэй? Онту били ансамбль тэринэрбэр оҕолорбор били көҥүл биэрбитим. Ким диэн ааттыыбытый диэн оҕолорбор били туохтар хайыннын иин диэбит курдук абыдрук олох атын үчүгэй тылы этиэхтэрэ диэмин. Аат бөҕө эппиттэрэ оҕолуу. Онтон мин били бэйэм эрдэ уже Дыгый диэн баар этэ бэйэбэр маан оҕолорго били эмиэ туох биэрдээҕим көҥүл. Онтон оҕолорум кинилэрэ Табыллыбат курдугун иһин бэйэм ол Дыгый диэбиппин оҕолорун ааһэргээбиттэрэ уонна онно манна конкурска бардахха ураты баайаат диэн наһаа үчүгэй хайдах оҕолорум киэн тутталлар этэ. Дыгый диэн ото били чэпчэкитик ойоҕун, чэпчэки грациозно хаамар иһин Дыгыйан хаамар дыгыйан иһин диэбит курдук да. Онтон бэйэбэр иҥэринэрим диэн хаацканнан дьарыктанабын основно. Ол иһин Дьүһүйэ диэн буолуохпун баҕара сылдьыбытым. Онтон Дьүһүйэ диэн Дьүһүй диэн ансамбль баар этэ, Элгээйигэ бэйэм дойдубар, били кырдьаҕастар маннык фольклорнай ансамбллаахтар этэ. Уонна Элгээйиттэн төрүттээх ити Дьүрүйээнэм эмиэ майгынныыр оҕус Дьүһүйэ диэн курдук ол иһин өр баай токкуйдаммытым, түөрт сылы быһа сылдьан бараммын чэ бэйэбэр дууһам сөбүлүүрүнэн Дыгыйа диэн ааттаммыппын хайдах түргэн ылыммыттара дьоннор эмиэ. Билигин үксэ эйигин оннук аатынан билэллэр дии. Кэлин билсит дьоннор бар били кылгатаммын Дыгыйа дэнэбин. Онто били Варвара Митрофановна диэн били онно манна бардахха наһаа нууччалыы аат курдук хакыла эрэйдээх эрээри билигин онно манна бардахпыт Дыгыйа диэн дэнэбин. Наһаа үчүгэй диэн. Онтон дьэ бу Эйиэхэ бу таҥастарыҥ моһуонун токкуйдуургар, бу ураты билигин кэтэн олорор симэхтэриҥ эмиэ барыта бэйэҥ токкуйдаан таһаараҕын дии. Итини эн хантан эйиэхэ кэлэрий? Бу образ курдук кэлэр дуу или эбэтэр эн биитэ үөрэтэн-үөрэтэҥҥин ылбыт туохтарыҥ буолар дуу? Киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэбит курдук мин ол кырдьаҕас эдьиийим эдьиий Ольга мин мин таҥаспын сэргии көрөөччү бу өҥө ой бу хараны кэтэрин куһаҕан кыһыл кыһыл туора кэтэх оо үчүгэй баай мантаҥныахха үчүгэй игин диэччи уонна бары ийэм даҕаны мындыра ийэм буола олох хойукка дылы иистэнэр этэ. Уонна даже сиэлинэн олбох оҥоро-оҥоро кудай бахсыга туттаран атыылаттарар этэ. Аҕыһын биэһигэр иһин дыл оннук истэммитэ быһыылааҕа. Уонна оҕолорум бартын бөрөөн ыртаат ийэбит доярка буолан, холотуһуох буолан дьиҥэр иистэммэппит. Онтон пенсия тахсаатын кэннэ дьэ иистэнэр гына буолбута. Аха, уонна ол төрүт өбүгэлэрбитигэр барытыгар баар урут уустар, ийэм аҕам өттүттэн барыттан уус дьоннор дьоннор уонна ити таҥаспын дьүөрэлиирбэр хайда эрэ Һыртаамай билиман музейга онно манна сылдьан лекцияларга сылдьаҕын, Светлана Ивановна Петрова лекцияларын истэбин, киниттэн кып-кыра бэйэм наадалаахпын истэн туһанабын, холон коллекция диэн тылга холон урут күрэхтэргэ кыттар буоллахпына били барыта клиеннэр бэртикпит араас-араас хайдах били хааһы курдук да. Онтон билигин коллекция диэн тыл истэн бараммын Светлана Ивановна этэр бу эн коллекция таҥаскын, үчүгэйбэ таҥаскын таһаардыҥ уонна биир куһаҕан таһаардаххына уже коллекцияҥ ыһыллар диэн. Ол аата эн үлэҕин сотон кэбиһэҕин. Ол иһин лучше үчүгэй, олорон үс түөрт иҥнэр буоллаҕына, олорон үчүгэйдик көстөр диэн. Аһам Светлана Ивановнаттан элбэхтик үөрэнним, кини кэпсиир лекциялара элбэх этиллэр. Былыр хаттык таҥастар бааллар дии. Бааччы иҥин диэн да били систэрэ тоҥмотун диэн куобах түүллээх иҥин булар эбит. Ону ити билигин наһаа эргэ көрбүтүм ону уонна били күнээйи кэтэргэ били наряднай таҥаска киллэрдим. Оччоҕуна били далбар хотуттар тонкай, маны ис киирбэх, намчы буолуохтарын баҕаларыттан мин ити фасоннарым таххан кэлэллэр. Хайдах гыннахпына мин кинилэри намчы гыныахпын хэбий диэн. Холобурун. Эн халадаайы маны көбүскүнү гыннаххына намчы буолан көстүбэккин. Зато ол оннугар көнү гыннахха холобурун тигэргэ боростойбун. Онтон мин тигэр деталларым ити толкуйдаан таһаарар деталларым барыта били устук деталлар. Холодаайым холон туох деталларын бартын холон бэйэм өйбүттэн маннык буоллаҕына ордук үчүгэй ис киирбэх буолуо диэмин хайдар бэйэтэ такын кэлэр. Киһи моһуонун батыһыннара тигэҕин да улаата? Онтон моһуоннарын диэн буолбатах хайдах гыннахпына бу кыыс бу далбар хотун намчы буолуоҕай диэн ис киирбэхтик көстүөҕэй стройнай буолуоҕай диэнтэн. Уонна биир уратыта эйиэннэр барыта трансформердар дии үксүтэ. Хас даҕаны варианнаан кэтиэххэ сөп. Эргитэ сылдьан да. Ити барыта туохтан таххыбыта били урут хартысканан эрэ үлүһүйэмин сылдьар аппаратым сыарахан. Наһаа аһылайар этим уонна таҥаһым эбии, хахалы таҥас тиктэбин, онтум эбии груз буолар, онто арай биирдэ тиктибитим кэннэ убайым Лука киирэн кэллэ. Хайа тугу тигиннин кэтэн көрдөр диэтэ. Убайым Лука Митрофанович Уран Саха генеральный директор. Ону кэтэн көрдүм. Онтон индийскэй материалым ордон хаалбыта дэлби. Ол иһин биэтэһиним оннук гынным. Онту убайым эттэ биирин парчагыммытым Ону биир биир өттүн кэтэн көрөрө диэтэ. Ону кэтэн көрдүм ону. Бу биир өттө үчүгэй курдук эбит диэтэ. Убайым ону. Ону санаан бараммын, ээ дьэ, оччоҕуна мин двухсторонний гынар эбиппин диэн маннык санаа киирбитэ. Ол убайым инник диэбититтэн диэбит курдук. Аха билин ол өттүн эмиэ сөбүлүүбүн. Ол ол кэннэ барытын хайдары тахсан кэлэ турар бэйэтэ. Идеялар барыта киирэн киирэ тураллар уонна бу материалбын көрдөхпүнэ онтон тахсар эрдэ эскиисин оҥорбоппун. Эдэр ман төбөбөр оҥоробун, уруһуйдуубун. Маннык уруһуйдаабаппын. Уларыйан хаалар маннык. Тигэ турдахпына уларытыахпын сөп. Материалым төһө тиийэриттэн, баҕар кэмчи соҕус буоллаҕына, хайдары атын быһыытаххын кэлэр. Били үлэлиир кэмҥэр. Сөп сөп. Ол иһин хобу маннык чопчу буолар диэн хатаан эппэппин. Аа, оттон дьэ таҥас бута тигэргэр таҥаһы таларгар эн тугун көрөҕүнүй? Дьүһүнүн эрэ көрөҕүн дуу, дьэ туохтан сирдэтэҕиний? Ой, дьүһүнү көрдөхпүнэ олох Сүрэҕин ууллар да? Олох уһуктан хаалабын, наһаа үчүгэй дьүһүн диибин уонна олох ылан кэбиһэбин. Хайда эрэ олох кимиэхэ да суох буолуохтаах диэн толкуйга эмиэ бартын ылан кэбиһэбин. Билиҥҥи билиҥҥи туохха маннык дии былыргы курдук сыалай рулон элбэхпэ кэлбэт дии. Маннык уонну миэтэрэ иҥ кэлэр. Ону барыта ылан кэбиһэбин. Кэбиһээт бартын туоха таһаарабын амарын. Ол тобохтортон ол кып-кыра хаалбыттан иһин би туох эрэ бил идея киирэн кэлэр. Ол иһин билигин онтон сылтаан толору образ барда. Ити хоон хэлээппэ туохтаатым дии. Урут шляпа атыылаһабыт. Мин размер размерым хаан да суох буолар. Эбэһээт көтүрэбин, эбэһээт улаатыннарабын иһин, ол иһин санаа киирбитэ. Хайда эрэ бу мин размерым ханна да суох, ол иһин оройго китэр хэлээппэ. Ити мен ахан тирэһинэйди. Оройго китэр хэлээппэ гынар эбиппин, оччо ханнык баар размерга барар диэмин да. Онтон оннук уонна кыл буолуохтаах диэн. Барыта качество, барыта натуральный буолуохтаах диэн мин маннык толкуйдаахпын мэлдьи. Гын да үчүгэйдиккин диэн. Ийэм оннук этэ. Гын да үчүгэйдиккин, эбэтэр олохтукун ыма диэн. Ол иһин ийэм элбэх маннык үчүгэй сүбэ тыллара миэхэ наһаа көмөлөһөллөр. Онто ол ол хэлээппэбин үчүгэй маастарга ровно размербин эттиэн хайаан дьэ чочуйан таһаарда дьэ. Онтон кэлин ити Носов кинигэтин булан ыллым һэп. Онно арай оннук хэлээппэ баар эбит дьиҥэ былыргыларга. Былыр итинник кыл Канатье курдук Канатье курдук эрээри үөһэтэ маннык куругулай дии. Аман эр киһи китин олорор ити ону. Ону хайдары оннук барыта кэлин иһэр. Урут былыр-былыр били былыр баайдар аҕалаллар эбит туох хэлээппэ. Оройдору кэтэн тураллар дии сону кытары. Олорон кэлэн кинилэрэ били кыл буолбатах. Ону ханнык киһи барыта баай буотах буолла былыр. Ол иһин хахаларын мындырдааннар ити кылынан ону устан ылаллар ба. Үтүктүбүттэр диэ. Үтүктэн били маанам сыйыахтарын баҕараллар буолла дии. Хахалар вообще наһаа мындырдар. Хоохтан баар оҥороллор. Тугу да хаалларбаттар. Мин өбүгэлэрим оннук истинэн кэллэхтэрэ дии ханнык баҕарар өбүгэ саха онтубут бэриллэр буоллаа дии. Маннык удьуор дии саныыбын. Ото ити былыр туохтан тигэллэр эбит дуу? Кус төбөтүттэн Кус төбөтө наһаа Оо, дьэрэкээн кус дии. төбөтү ити мин баҕа санаам дии. Дии. Ол ньыманы оҥорор маастар улаҕа аҕыйах биирдиилээн. Наһаа үлэлээх, ону пока оннук ыытар. Тигэллэр эбит, выставкаҕа көрөбүн наһаа дьэрэкээн, араас маннык бэргэһэлэр тикпиттэрэ, ким Ирина Пахомова, наһаа үчүгэй маастар баар. Наһаа үчүгэй иистэнньэҥнэр бааллар. Ити барыта Светлана Ивановна уһуйар. Били дьиэлэрэ иистэнэ олорбут көннөрү баҕаларынан истэн олорбут далбар хотуттары. Ити Светлана Ивановна кэлэннэр били хепке былыргы реконструкция охтонно билин наһаа күүстээх үлэни оҥоро сылдьаллар. Кинилэр ол реконструкциянан үлэлии сылдьаллар, оттон мин бэйэм көрүүбүнэн хайда эрэ үлэлии сылдьар курдукпун, бэйэм туспа буочарданан. Бэйэм бэйэбэр маннык сылдьарбын сөбүлүүр эбиппин. Хайда эрэ. Кими да көрбөккө. Бэйэҥ атын элбэҕи бу иискэ, таҥаска элбэҕи этэр киһи дии саныыбын мин. Ол иһин оннук буолуо. Онтон ити айылҕа оҥорбута кырдьык олох ураты буолар дии. Бу кус өҥө да, дьэ мин эмиэ бу аҕам кэргэним кусчук буоланнар кус дьүһүнүн көрдөхпүнэ мин олох уай сиспиттэн астынабын. Наһаа да дьэрэкээн киһи хантан да ону көрө барбат, ханнык да модный журналлар наадата да уһук курдуктар. Бу өҥү дьүөрэлээһин кус түүтүгэр наһаа үчүгэйдик табыллан оҥоһулла сылдьар дии. Уонна эн таҥастаргар эмиэ олох наһаа дьэрэкээннэр, ол да буоллар наһаа үчүгэйдик бэйэтиттэн ис-иһиттэн маннык дьүөрэлэһэн тахса турар, тахса турар олох наһаа үчүгэй. Ити таҥас тигэргэ мин саныахпар маннык дии эн киһини хайдах бастаан көрөҕүнүй дьүһүнүн дии хирэйиин иҥин да ой кыраһыабай баайын диин дии өҥүн дьүһүнэ бодото да онтон ол кэнтэ киһиэхэ тугу көрөҕүнүй быһыытын таһаатын фигуратын диэбит курдук дии Ото хаамай бүтэһик били тугун көрөҕүн дии майгытын сигилитин ис туругун да таҥас кими оннук дии саныыбын аан бастаан Холон киһи таҥаһын өҥүн көрөҕүн дии. Ой, наһаа өҥнөөх иһин диигин дии. Онтон ол кэнтэн бил быһыытын көрөҕүн дии, фасонун, киһи фигуратын диэбит курдук дии. Көрөҕүн, дьэ хаамай бүтэһик качествотын көрөҕүн, ис өттүн. Ону хоннук курдук хайдар кэлин Ону хайда барт оннук дии саныыбын. Ону иһэм үчүгэй буолуохтаах диэммин эмиэ толкуйдаахпын. Ис өттө куһаҕан буолуон вообще куһаҕан. Хостонон хостонон хуон бу таҥаһыҥ хонноох таҕыстыҥ, иһиэм үчүгэй буолар, арыллан-арыллан барыта ис таҥаһыҥ барыта үчүгэй буолан үчүгэй буолуохтаах. Бу тутта сылдьар комплегын холон мин таҥаһым кэнниттэн халадаайыр тиктэрэллэр, хаһыаччык дьүһүйтэрэллэр, онтон хон тиктэрбэттэр, дьүһүйтэрбэттэр. Онтон Бүтэһигэр иһин бирин хоннаа дэбит диэн кэлэллэр, потому что мин таҥаһым кэнниттэн атын хону тугу эрэ кэттэхтэринэ уже мин үлэбин сотон түһэрэр диэбит курдук. Атын буолар буоллаҕа. Атын буолар. Ону толору образ олох үчүгэй. Онтон бу эн кими эмит үөрэтэр, уһуйар диэн туһунан толкуйдаммытыҥ дуу? Ону наһаа туккуйданабын, манан бэйэм баннык албастарбын, маннык кирэс кистэлэҥнэрбин бэйэм чугас дьоммор баҕарабын. Балтыларбар, Удьуордаан диэн. Удьуордаан диэбит курдук, ону пока онно уһукта иликтэр быһылаах, кыра оҕолордоохтор, иһин бэйэм сылдьабын. Пока бэйэҥ эрэ Бэйэм сылдьабын, отон аадьу маннык чугаһатан көрөн проверкалаан этин, хайаан көрөбүн, кэтээн көрөбүн, сииктэрин. Ону көстөн иһиэ. Онтон билигин дьэ бу саха таҥаһыгар да аныгылыы моһуоннаан наһаа тигэр буоллулар. Ол онно туох тенденция баарый, туох хаҥа киирии, саҥа сүүрээн баарый эн өйдөөн көрдөххүнэ? Мин өттүбүттэн да. Атын да киһи туохтан буоллун, эн бэйэҥ даҕаны ураты тугу Вот ити наһаа хайданаҕа эрэбит дии, аныгылыы көрүннээн, омарым буллаҕына, куон ким эрэ хан истиниҥ бар тыа маннык баалаабатыннар атын истиниҥнэр диэхпин баҕарабын. Куон чахчы билэр дьонтон ити үөрэтэр Светлана Ивановна индия курдук улахан дьоннортон сүбэни истиэхтэрин наада. Куон ким эрэ маннык тикпитэ, уу үчүгэй эбит ол аата кинилэр тикпиттэр диэн ону үтүктүбэккэ иһин били хайдаҕый диэн ыйытаман тигиэхтэрэ баҕарабын холобурун. Хороҕор олох хоччутуһуктар бааллар, манан кэлин баҕар хайдыахтара дии саныыбын. Хоон ити хаҥа үчүй бай көрүүлэр бааллар, киһи үлэлэрэ уонна били простой оҕус күнээй кэтэргэ. О мин таҥастарбын мааны эрэ кэтэр таҥас курдук. Ол иһин миэхэ маннык бэйэбэр идеялар элбэхтэр, аман били хоҕотох буоламмын успейдаабаппын. Идея диэн хайда эрэ эн идеяҥ идеяҕын тута сылдьыбыккын түргэнник киллэрэ оххун наада эбит. Ону мин соҕотох буолан киллэрэн испэппин. Ону атыттар эмиэ уже оннук эмиэ санаалаахтар эбит. Ону үчүгэй батык киллэрэн уже тигэн, иһин үчүгэй батык уже атыыга таһааран. Онтон мин санаахпар эн бу таҥас тикпит таҥастарыҥ уратыта эн илииҥ сылааһыгар сытар дии саныыбын. Эн холобура бу харчыны дуу, бэйэн ааккын ааттатаары дуу, ону сырсаҥҥын на поток ыытан кэбистэххинэ бу арый хаачыстыбата атын, арый атын буолар буоллаҕа дии. Бэйэҥ ааккынан дыгыйа диэн бараҥҥын бренд оҥорон кэбиһэн бараҥҥын дьэ маннык на поток ыытан кэбиһэххин эмиэ сөп Ол эрээри ийэни били эксклюзив бу эн бэйэҥ эрэ илиигиттэн төрөөн тахсар, айыллан тахсар таҥас буолан ол онно хатара буолуо дии саныыбын мин саамай уратыта уонна күндүтэ дьоҥҥо биһирэнэрэ. Ити уруун хэпкиһиттин холор инни дьиҥ элбэх предложение киирэр маннык ыытыаххын оччо киирэ дьон Ону мин эмиэ инник сириинэ гынахпын баҕарбаппын сириинэ гынах атын киһи илиитинэн тигиллэр. Оччону хадара дууһата суохтуу диэбит курдук. Мин таҥастарбын китема тыыннаах курдук дииллэр. Эн майгыгын көрдөрөр диир дьоннор бааллар иһэр. Ол иһин именно мин ол киһини хааны олорон тигээн баа настроениялаах, үөрэ-көтө астына-астына тигэбин хадара. Олох харахпар Оччоҕуна ойуулаан бу тигии кэмигэр эйиэхэ өссө маннык уоскулаҥ туох атын иэйиилэр уһукталлар да? Атын иэйиилэр Наһаа сылаалаах дии. Мин бэйэм эмиэ кыралаан тигэбин ону. Көхсүм ыалдьар, дьиэбэр тигэбин, дьоммор тигэбин. Көхсүм ыалдьар наһаа киһи салайар, элбэх бириэмэни эрэйэр, киһини олоруон наада. Үксүн уонна били испэр наһаа быччыктыгын диэн эмиэ хэмэлиир дьоннор бааллар. Быччыктааммын дьон сэҥээрэр буолуо диэн билхон илиинэн тигиллэр туохтарбын, кружеваларбын, хыбыларбын диэн бүтүн илиинэн тигэбин бартын быччыктаан. Отул иһин сөбүлүүллэр буолуо дии саныыбын. Дьэ барыта үчүгэй сөбүлүүбүн. Хаачыстыбалаах буолар. Хаачыстыбаны, хаачыстыбаны, ис киирбэҕи, уонна таҥастары эмиэ олох таҥастары дорогой буоллун иһин биэлэбин. Сөбүлээтим даҕаны олох. Ханнык эрэ атын сиргэ бараһын дьон ылаҕын дуу или олох хантан эрэ хакаастаан ылаҕын дуу? Ханна баҕарар ырыттарбын материал. Ханна баҕар ханна баҕар биһи билигин Дьокуускайга наһаа үчүгэйдик вкустаахтык аҕалаллар дии. Наһаа вкустаахтар. Дьокуускайтан да ылабын, Хунтаарга да бардахпын ылабын, ону били редко били эн өйдөөн көрбөккүн, э атыттар өйдөөн көрбөттөрүн мин өйдөөн көрөн ылабын. Хойуу үһэ билигин мааппа диэн маҕаһыын баар. Онтон мин наһаа үчүгэй материаллары булаттаан ылбытым. Ону ол кэлэннэр эппиттэр. Дыгыйамант материал ылбыт үһү, ханна баарый онтук эйгитин биһи барытын ылан бардахпыт дии. Үчүгэй, үчүгэйдик аҕалаллар. Өйдөөн көрүөххэ наада дьүөрэлиири. Билигин дьоҥҥо буоллаҕына дьүөрэлиири били туохтаахпын дьүөрэлээн биэрэр туох дьиний өҥө өҥө уонна маннык предлагайдыыллар эн таҥаскын юбилярдарга били преобразить буолан таххалларын курдук эми өҥө ол мин таҥаспын толору кэтэн тахсар хоһоон бу далбар хотун юбилейгар бастаан бэйэтин таҥаһын кэтэр онтон эн таҥаскын кэтэн мантаххар наһаа үчүгэй буотах тыын диэн маннык туох маннык идея биэрэ битэ миэхэ эмиэ бииргэ Элгээйигэ олорбут эмиэ герой ийэ оҕото ким Лена Попова диэн инник идея үчүгэй биэрбитэ. Уонна биһи буолан били бэйэм дыгыйыктарбын, таҥастарбын кэтэрдэн баран по городу это куоракка ман күлэйдии тахсааччыбыт, настроение бэҕэр ылынаҕын, рестораҥҥа баран чэйдиигин. Наһаа үчүгэй комплимент, сэргээһин бөҕөлөҕүн. Ой, Москва арыттыбыт ВДНХ-наан игин. Онно хөхпүтүм диэн москвичтар выпускник выпускник класстар эдэр оҕолор сэҥээрэллэр нууччалар Ото атыттары этэ да барбаккын били просто нэһилиэнньэни омуктары онтон бу эдэр оҕолор интэриэстииллэриттэн мин наһаа уонна үөрэбин. Хом били ыһыахха Аммаҕа да былырын ырыттахха туохтар эдэр аҕалар үүрэн кэлэ-кэлэ кэпсэтэллэр наһаа да үчүгэйдэргиир биһи кэргэттэрбит маны таҥныахтара баҕарабыт диэн диэн эр дьоннор чугаһаан инник сэҥээрэллэриттэн наһаа киһи долгуйар уонна үөрэр олох сэҥээрии баар ахылыы таҥаска. Оттон дьэ бу үксүн дьахтары симиигин, онтон эр киһиэхэ тигэҕин дуо? Эр киһиэхэ буоллаҕына уолаттар бары тикпитим. Онтон наһаа көрдөһөннөр тиктэрэ дьоҥҥо тигэбин. Ол эрэ мин ордук дьахталларга, далбар хотуттарга тигэбин. Онно өҥө оҥуннаһыттаҕа дии. Ол эр киһини наһаа маннык саха эр киһитин тем более да наһаа маннык чаҕылхай хайдаҕар онньуу сылдьар өҥүнэн киһигэ симээбэт эһин биэрбэт да арый туттуна тардына Ол эр дьоҥҥо титтэхпинэ өҥүнэ бэһээт көрөбүн эмиэ. Хойуу өҥнөр. Хайдара маннык чаҕылхай өҥнөр хайдара барбаттар диэн ханнык баар киһиэхэ. Уонна бу симэхтэрим туһунан Этэр буоллахха, бу убайым Лука Митрофанович уонна Иннокентий Митрофановичтар симэхтэрин китэбин. Бу убайым Иннокентий Митрофанович оҥоһуктара. Бу былыргыттан реконструкция буна холобур. Онтон бу ытарҕабын игин бэйэм толкуйдаан, эми икки өттүнэн китэр гынан манна биир өттүнэн үрүҥ өттүнэн китэбин. Мантым эми уларыйар араастык. Убайбар Иннокентий Митрофановичка заказтаан оҥотторбутум. Уонна бу чопчуур Эмиэ баҕараммын, бэйэм маннык баҕарар эбиппин диэммин бу убайбар оҥотторуммун олох Ити бу эксклюзив эйиэхэ эрэ Эмиэ миэхэ эрэ уонна кимиэ да оҥорбот. Бэйэм бэйэм толкуйум диэн табыллыбат, амаран били дьопчуур дии били. Дьабыка киэнэ. Ону били Тимиргэ көһөрөн биэрбит. Алтаҥҥа. Били үгэһи кэспэккэбин онтон үгэһи кэспэккэ буола сатыыбын. Онно наһаа үчүгэй Москваҕа тини эксперттэр олох сэргээбиттэрэ, корона да корона диэн диэбиттэрэ, олох наһаа интэриэһиргии көрбүттэрэ. Мин ханыахпар идея гынаннар, дьэ сотору Москваҕа тинник эрэ кэтэр буолаллара буолуо. Билбэтим. Онтон ол гынан баран саха мындырынан мындыр, саха ураты вкустаах дии, ураты көрүүлээх туохха баҕарар. Саха киһитэ оннук дии, бу өҥү да кырдьык дьүөрэлээһинигэр, бу симэххэ да буоллун, таҥаска тигиитигэр да буоллун, чахчы олох атын көрүүлээх, оннук кини туттар олох атын буолар эбит да, саха киһитэ тикпитэ, тыыппыта атын буолар. Уонна били үгүс дьоннор этэллэр дии бу үөрэҕэ ханна да үөрэммэтэх эбиккин ити жюрилар эмиэ ыйыттылар дии ханна үөрэммиккиний Өбүгэлэр бармахтанан бу өбүгэлэрбиттэн кэллэҕэ дьэ анал үөрэҕэ суох. Ийэм, аҕам өттүттэн барытыттан иис уонна маннык үчүгэй көрүүлээхтэр. Били албас дьэ оннук мындырдар. Онно иис үөрэҕэ суох истэнньэҥ диэтэхтэринэ хайдара Үөрэҕэ уһуох эмис үчүгэй курдук санаабар. Ааха. Ким да эйигин халыпка уган кэспэтэх Аха, буоллаҕа дии. үөрэхтээх буоллаххына били границаттан тахсыбат курдуккун хороҕор. Ити дьону өйдөөн көрдөхпүнэ, ол иһин үөрэммитээҥ үчүгэй курдук. Ото олох оскуолата үрдүк үөрэҕи бардаҕым буолуо дии саныыбын. Дьонтон үөрэнэн. Саха былыргы иистэнньэҥнэрэ бары Үөрэх оһохтор этэ буоллаҕа дии уонна он хайдахтаах курдук үчүгэйи тигэн таһаараннар үйэлэргэ хааллардахтарай. Онон норуот маастардара мин ханыахпар үөрэҕэ да оһох буоллахтар айа тута сылдьаллар. Кырдьык халыпка киирбэккэлэр бэйэлэрэ ис туруктарыттан тугу таһаараллара айан таһаараллара ол онно буолуо дии саныыбын. Оннук оннук. Ону олох бэйэм тикпит таҥастарбын ханна эрэ көрдөхпүнэ, олох кыргыттарым иһэллэрин кытык көрөммүт үөрэбин аҕай наһаа үчүгэйдик көстөр. Бэйэҥ айымньыгын көрөр. Ол иһин үксүн буоллаҕына атын улуустарга ыраах баайы улуустарга тикпэт буола сатыыбын. Били көрбөппүн бараан хаалаллар. Ол иһин Унтаардырбар үксүн тигэ сатыыбын. Дьүөйэ сатыыбын. Сылдьар сиргэргэ. Бэттэх илдьэ дьоҥҥо. Оту барбыттарбын уже көрбөппүн. Холон орто Халыманнаан, Москваннаан Оччоҕуна тикпит таҥастаргар эн кырдьык оҕолуу истиҥ сыһаннаххын, кинилэр били дьылҕаларын кэрэн көрө сылдьаргын сөбүлүүр эбиккин да? Уонна тугу үлэлиилли эбэһээт бастаан дьүһүйэрбэр билсиэхтээхпин эбэһээт маны эт харахпын олороммун кэпсэтэрбин сөбүлүүбүн. Хайдах походкалааҕын, туох дуоһунастааҕын, онтон иһин көрөн били толкуйдаан таһараҕын. Кини маннык дохсун оҕустук хаамаары, дохсун оҕус киирэр-таххар үлэлээх буолуо уже атын атын Ото оннук да далбар хотуттары маанымсыйа маннык намчытык хаамаадьыктар эмэ баҕараан буолбут. Манныгы да кэтиэхтэрин иһип уларыйаллар ба. Хоом биир Александра диэн далбар хотун этэр мин хаһан дааны былааччы кэппэтэх далбарбын диир бүрүкэннэн ыстаанан эрэ сылдьар уонна баҕаран туран тиктэрбитэ уонна наһаа үөрбүтэ уонна эригэр эмиэ тиктэрбитэ дьүһүйтэрбитэ Уонна сорох дьоннор ити били хаампаттар игин били медийнай буолалларын кыбыстаннар сорох таҥастарым көстүбэккэ оннук Аталлар диye. Уоннатын Варвара Митрофановна эн бу алгыстаах тылгынан истэниэҥ баҕалаах дьоҥҥо дуу, истэнэ сылдьар дьоҥҥо дуу, тугу баҕарыаҥ этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? Истэниэн баҕарар дьоҥҥо чахчы баҕар наада. Баҕардыгыт даҕаны хаалаан иһиҥ толлубакка, мин даҕаны бастакы үлэлэрбин көрдөхпүнэ боростуой баҕайылар. Ол иһин кыраттан барыта хаалынарба. Оҕолорго тигэн, хорсуннук ол эрэн, ол эрэн чахчы ити саха төрүт таҥаһын үөрэтэр дьону кытта алтыһан бараннар тигиэхтэрин наада дии саныыбын. Ити китайскай оһуордар, орнаменнар ити килиэйдии-килиэйдии оннук-маннык сыһыара-сыһыара гыналлара оччотуохтук көрөбүн. Ол иһин ини үөрэхтээх дьоннортон хайда эрэ ыйыталаһан бараннар тигэллэри ордук дии саныыбын. Хоо мин бэйэбэр буолан ити буктаах оннорун салламын тиктиппэккэ сылдьабын холобурун. Мин халлабын наһаа халлабын хорохтору хорсун баати тиктэн кэбиһэллэр наһаа хорсунна дьин үөрэ саныыбын биир өттүнэн онно хорсуннааннар хороҕор тута сыаһын тигэллэр элбэх буоллаа дии. Оны ити үөрэхтээх дьонтон ыйытан, чинчийэн, маннык ырытаан иҥба тигэллэрэ үчүгэй баайы. Олох үчүгэй. Сахалар һөҕө көрөбүн, сахабынан уонна киэн туттабын олох. Киэн туттарым күнээйи били үрдүүр диэбит Үрдүү курдук. турар. Чэ, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста дии саныыбын. Ыҥырыыбын ылынан миэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабын. Эйиэхэ өссө айар-тутар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа төрүү турдун, үөскүү турдун, кэлэ турдун. Баар буоллун уонна онтон дьоҥҥо баҕар кимиэхэ эмиэ туһалаах буолбуппут буолуо, интэриэһинэй буолбут буолуо диэн эрэнэбин. Махтал. Махтал. Айар куттаах дьон. Сахалыы подкаст.